Muchung muchung teibo hakchal hakchal baire rogo thangna muchungo. India rokni twlangna muchungo chwng. Kwtal chwng tabuk oro ni chance bo mankha baire thwngnani. Aro bo chwng kha khaio chwng aro bo thwngwi oti hai kheno jitinani hinwi chini sajwkni mung rok chwng kuchugo khainani borokno chwng lachi maija khaiya. Chwng amtwi hinwi uansukgo ta. Hwnkhe Raima, hwnkhe chwng oro no ekta coaching no khaio, hwnkhe tei kwbangma mane jaga khai to bo khai bai khai Podobi ni phaio, hwnkhe chini nok rogo no chwng joto dol rogo no tongwi no mane chwng bai baksa oro ekai no practice khaio ta. Hwnkhe school khai to chwng, school khai to chini juda no, school khai chwng Ramanik ni chwng khoroknwi tongo, hwnkhe tei coaching khai chwng oro no pal khe khaio. Chini dopha. Kwcharo muchungo chwng tak taklai mane kaham khai thwngmani tei chwng wngkuma haino borok bo mane chwng haino oro phai chwng haino mane practice rok khai kaham khai thwngmani. Boi mane tam hinai baksa mane baksa mane baksa jagani to aswk thwngya, khela dula aswk khaya, tamni hwnkhe tabuk bisi phone bai mang bisi tongo. Hinkhe phone rok bisi thwnglaio, hinkhe aswk khela rogo mat rogo nokhoya ta aswk joto borok hinkhe. Aborokno bo sana muchungo je ki naidi do thikno phone naidi tobo mat rogo nokhorna mane naina sana muchungo ta je ki mat rogo nokhorto thwngto thikno phone rok bo naidi tobo mat rogo nokhorna nango ta. Khela no dam riliya ta bungdino. Mane khela rok aswk khlaiya ta. Hwnkhe abono sana muchungo je ki khela rogo mane mat rogo bo nokhordi tei practice rok khaina nango. Jotono try khaina nango. Chwng hai kheno kaham khai thwng manthu hinwi sana muchungo ta chwng. Chwng haino champion bo wngthung. Borok bo chwng hai kheno thwngwi bongni sarokni bumung rokno tisatu. Je teibo bui bai sajaknani. Kok. Chwng onek kosto khaikha, kosto khaima phole no chwng o phol mankha. Chwng puila o jaga o chini oro Bharat Sodar o coaching center hinwi kaisa tongo. O coaching center o chwng oro chini amchaini hoite o je area o tongnai rok cherok no chwng borok no kobogwi ekhano chwng oro coaching khailaikha. O jaga ang Prosenjit Debbarma PI tei ani loge teibo tongo PI. Jomna ma'am kaisa tongo, Aurobindo tongo, Sanjit tongo, chini oro charjon PI tongo. Hingke chwng dirgo din chwng oro onek porishrom khaikha, 2 mas moto borokno chwng practice khaikha. Chini oro practice khaima pore chwng Khowai o thwngwikha, hingke Khowai thwngmani pore khe chwng kisa district thwngkha, district o bo chini o jaga ni o Bharat Sodar coaching center mangno chini oro borok selection rikha. Chwng bo bhagyo mama bai ekhano chini oro mang selection kwbang, chini oro sat jon tongo, borokno chwng ekhano practice khairikha, practice khairima phole khe chwng ek mato khairiwi chwng aboni bagwi chwng result mankha, hingke borok 25 tarikh o thwngna thangkha Unakoti district o, Kailasahar jeta, hingke aro thwngkha borok knock out, knock out liya, league khela thwngkha, league khela thwngwi borok puila no khe thwng thangkha, thwngwi borok pasta match thwngkha, knock out o kwbang no kebo bi hariyai no chwng final jora thangwi chwng champion wngkha. Champion wngmani phole khe chwng tabuk jotono no sana muchungo, chwng haino chwng je practice khairima haino chini amchai rogo teibo mwtwi khe khela uno tongthung hinwi ang kha khaio. Hingkai aboni logi logi no sudu ang hwnwi ya, ani cherai rok bo je kok khwnai thwngkha, chwng mwtwi khaidi hwnkhe ating khaikha borok, okhore okhore borok palon khaikha. A palon khaimani pore no chwng mo phol mankha. Chwng kuno bosor khwnaya kho, ang bo ang 33 bosor ang PI khai tongo. Kebo ekta ne chwng champion wngmaya, Khowai rok bo kun din champion wngya kho, mono puila champion. Acha, acha, hwnkhe borok tabuk Belai no kaham swngmung. Borok tak thwngkha, Tripura ni champion wngkha. Tak chini o champion team ni hoite tin jona selection o tongo, bok national thwngnai. Ek number o tongo Sanjana Debbarma, sei Sanjana Debbarma, iko bo je trophy twi tongjak. Hingkai mo khata baithang Raima Debbarma, bobo national chance manjak, Juhi Debbarma hin tongo, bobo tak national thanai. Hingkai sudu mo hinya chini tei kaisa jaga dui digi khelang tongo, ang Agartala tlang thaka cherokno. Abo khai wngkha open meet, Bikel Debbarma tongo, bo khai Orissa o thwngna thanai, 9 tarikh o thanai bo, Khelo India National Game bo thwngwi nai.